ХӀел-хӀеди исламалъ беццуларо, мекълъи-тӀекълъиялда рекъиги бихьизабулароха. Гьанже буго гьадинаб суал. Цо-цоязул гьудул-гьалмагъ вукӀуна гьекъолев, хъалиян цӀалев, щибниги къварилъи гьечӀев гӀадан. Гьесда цадахъ вукӀун жинца гьабичӀонигиха. Гьелда шаригӀаталъ щибин абулеб? ТӀаде рекъараб жо кколищ? Гьанже гъов чи хъалиянги бухӀуларев, жаги гьекъоларевлъун вугев чи, додина жаги гьекъолев, хъалиянги бухӀулев, цоги-цоги гӀасилъи, фискъо жинца гьабулев чи, досда расги уп абичӀого цадахъ вукӀин, хӀал рекъон вукӀин шаргӀалъ беццуларо. Дов жиндир диналъул васасе насихӀат букӀине ккола. Мех-мехалъ гьабулеб вагӀза бадичӀвай букӀине ккола. Нилъерго рокъоб инсуегицин гьабизе ккола гьедин фискъу-гӀасилъиялдаса нахъчӀвараб вагӀза, насихӀат, кин къабул гьабулевали балагьун, къабуллъулеб варианталда дов чияс босуларелъ абизе ккола. Гьа, дов чи хъалиян бухӀулев вукӀа, гьекъолев вукӀа абун гьудуллъиги вацлъиги биххи абун абуларо, дов чиясе вагӀзаги насихӀатги тоге абула. Гьедин додинав чиясда хӀалги рекъезабун, бакӀги рекъезабун досда упги абичӀого, вагӀзаги гьабичӀого, насихӀатги гьабичӀого додин вукӀиналда мудагьана абула. Мудагьана ккола, дов гӀасилъи мунагь гьабулев чиясдасан нилъего щолеб пайда-хайир къотӀиялда хӀинкъун досда уп абичӀого чӀей. Гьеб сипат хӀарамаб буго. Мудагьана шаргӀалда хӀарамаб жо буго. Мудагьана жо ккола, лъида бугониги дуца рекъезабун тей, досулгин дурги гьоркьоблъи хвеялда хӀинкъун, щай хӀинкъулев мун? Досдасан дуе бугеб пайда-хайир камиялда хӀинкъун. Гьанже мударат абулелъун бугеб жо буго беццараб пиша. Мударат ккола, дуда сверухъ ругев щив ватаниги, дурго хъизамата, дурго лъималата, мадугьалзабирата, гӀагарал гӀунтӀаралата, жамагӀаталда щив ватаниги, чиясда хӀал рекъезе гьабун чӀей, вагӀзаги насихӀатги камичӀого. Ай, дутӀе кколелъун бугеб жо баччизе кӀолеб хӀала дуца сабруялда, яхӀалда, намусалда чияр захӀмалъи баччиялда абула. Мударат, рекъезабун тей. Гьасде цинги кьвагьдун, досде хъихъидун, гъоцуясда кӀалкьабун, доцуясда малкьабун, цинги рагъда кьалда вукӀин шаргӀалъ какараб жо буго. Мударат буго рекъезаби, дуего цинги хӀал захӀмалъи баччи. Мудагьана ккола, гӀадамасда щибго жо, гӀасилъи мунагьалде данде вагӀза-насихӀат гьабичӀого, дуего досдасан щолеб хайир къотӀиялда хӀинкъун нуцӀухӀун чӀеялда.